Wesirakho ndwesi, nakhukendakho lukendo wachekha mubakeni. Khuli nende bandu bandi nachekha, nesiye chisingira chiti to, mbao bwakhya. Baba, bukhye. Uno mukhana. Okatula mumwalo. Nyumani mumwalo omo bari khuyulangakho kose musodayanga musichakha? Lero baberekho bilikho bilayi. Oh. Hey. Obengele khandi silinga siodiedo niyo kwani ya. Ai, ino nayo yali inyama shi? Inyama yindalia ino banyinulira ing'ombe ikhurudiranga khumukutu, yani kwa khukunyu. Ibenge. Mbolekho makhuwa kao. Wichire sa wekhale nawolere. Mbere nende imbosi yokhubola. Mbosi si? Ari wasiange wambere mbatire. Owasio. Mbere khudakhira ochake omenya alala. Khwaba nebilayi. Omanyire omwana mukhana nadekha mudala eyo nekhabi. Nefwe nga khusomangakho lunyiriri nwanjira Matayo khubwene, babola mbu mtoto akifikisha wakati ya kuenda kupata owasio, nomurekha. Omanye ese sindakhira obira mulukaka nga bandi babiranga. Kama omwana olekha nebwatania ebindu bikhwayalanga omusango. Yabirende busie. Paka rero. Nani ese makhuwa kano sindakamala siong'ane. Mbasa mako wamanya nomundu wembiro. Khamulangekho, yosi akawulirekho da. Anyango Lupanga. Ndiwo samwana Ngoto, mbona? Ichakho mukhaye wanje. Wegenge khao kidogo. Akosere sina uno? Aba ikhale sa mukhaye wanje. Khango bandu wasiwasi nge sikombe sia Catherine. This is not joking matter. Mbere manyire sa. It is laughing. Okhore sina? Aba mukhaye wange, please. Tulisa kwanza. Ino niyo sindu sibalanganga mbu happiness of the house and village. Mulusungu. Ori nenda? Sinenda. So, tekeresa mukhaye wange. Asibe yanyolere ua. Yani kipenzi cha roho chake. Mukhaye wange khaye, so mwenya ukhusi. Ni mwanange somborakho ese ombitengekho sa, ombitekho sa ngama ngeng'u ibita khubidiekera, nocha obora baba, ese siwakhambora khaba. Ese ndakhwibula. Mama walaba, ata mundu akhuria. Haba mukhaye wange, khurekha nende issue chino da. Esindu sikhoye khusangale. Omuluya adekana kada mbu siobwenekho sikira siota abwene sino khumara osibona. Asibe ari utuletera omusiani mudala. Khwepangekho sidala. Omukhweche. Omukhweche. Omukhweche musiani yeche sa mulwanyi. Eng'we nanu Anyango mukhaye wange yule enyumba kabisa, mukhwanie buli sindu bitambaya bila byefu nga byatandukha. Chakhana ana sijwijwira, sabakhe bitambaya khwale khume. Etamusi ndasaba, ma hotpot ndasaba, mukhweche. Lakini akhukheranga. Mukhweche. Aba eng'we nanu mwepange sakhasi. Bwala babo bakho khula bilayi. Kandi. Lano khaba mwana wange, bora otengera khu basiani bengongo beng'u bafwana, balambwe bindu bino bibado. Ose biasinyasa sana arekeresa esikuli nikhu, nesende musikuli mpu specially, khwari khwira khu polytechnic bekha ndalaba. Lakini bora to mukho ndamire simbiririre nimbwao ninja muluka. Mukhweche. Omukhaye wanje. Nende mukhana wanje. Mwingire munyumba. Mukhweche. Mukhweche. Leta kijana kwa boma. Mukhana mbona mukhwe ngasiriki. Ewe nane ewe webulwakho sa ngese. Mwana saba musirunge bukhochanga, ewe newe webulwakho ngese. Atambulira Anyango. Ewe newe webulwakho sa ngese. Omwana wanje yosi nano niyanyola wasio ndio. I must be happy and jovial. Nani chosi ndakhukendakho becha bange, kombo siyakosa obaye. Oyo khwasanda naye yosi aliyekho sa khuchino. Nabere nga onekhane, yosi siyakosa. Bosi baliyekho sa khuchange chino. Ni Ngoto. Ngoto! Omwana uno yakhwengira mwajajange nomu. Bali khumberenge. Ngoto! Icha, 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 icha. Anda khukania bio biokenda ano bounce, obounciranga. Don't bounce to my home bwana. Yani, ndamenya nikhwalabiranga mudala muno. Khasi wakonyakho abundu wandi you are bouncing. This is my home and village. Nodakha abundu wa bounce, cho bounce yimubanga omupira era. Biri biti. Abakhwe bari khwichana, omukhana eng'we asibe tsibengele, ari urete omusiani mudala. Ndalola ndakhubola mbu obete olwanyi ndo lukaka, nawe oche okhweye ejikoni. Obona esifuria sirumisi, otatemakho walondolola amalondolo ako nikhwakurire enguruwe. Bete olukaka, weye olwanyi, bakhwe nibecha babone mbu efwe khuli bandu bepanga, owulire? Olomaloma kano kobwadieri kose biobumesi sa biewe? Nakhukania khanga otaja amalo. Chokhola emirimo kiokhubolere kobwadieri, olwe barasa bakhwe bali ano. Bwana Mugaza nde Tonde. Yes. Efwe khumara ochong'a ebindu bia banasiasa otubukula bang'ang'afu ngebidonge bia Oboke mulukuku. Kabisa. Ni makati ka sayi musamia kada ati abaraga batiswa nende basiabwe erwanyi bekololanga amakhono eri simwana. Nefwe banasiasa bano sikhunabakhuya. Ibyorere esiboko siefwe siri mukura. Siri mukura. Ne saa ino bandu bali khweyandikisanga okhuba ekura. Bidakha khunyole omundu anatukomboa efwe mubumanani bwefwe buno. Khunyole omundu anatutete. Anatutete kabisa. Lano ese mbere mbole endi, makati kachenja, ese ndakhwema bwalikulu. Khujongere banasiasa otutananga esende chefwe nga baraga. Khujongere banasiasa okhaya oterese barabara chefwe. Mama befwe barira, khudakha banasiasa banatuyabira milipuko kiobukhi. Sawa sawa? Tonde, ese mwamala khunyamina nge MC weng'we, ndakhana nomedekho A, ibe MCA. MCA. Ndalomalomanga sa mungendo chikhukendanga chino. Nomanomenge khandi nikhucha mu parliament yosi ili ndete haki cha banasiasa nende abaraga bakhula. Da? Ori right. Tonde. Siro siobere odakho tubora da? Tugende mumaso. Haya. Ai. Mbasa ni tano maloma. Kombo nende Mugasa. Mwoyo kwange nomudundufu muno, khandi kulinda obusangafu muno. Nduchi oba omusacha siosi. Oba omusacha, kwani wabere omukhasi? Obwene mukhana wange Sibengele. Ari urete omusiani mudala. Bindu bitekholekhanga. Tonde eyo nekhabi. Ene ndakhubola mbu bana bange sibaba baungaungani nge sifuria sia catering. Abana bange nanu niye baligese. Ese obona omukhaya wange Anyango Lupango. Lakhabi banyase litambo ndamwibira mulukina. Ese Anyango Lupango ndasera khandi akinga engokho chidatu nembusi chibiri. Ndayira abwe. Mugasa bwana, mubekho nende khandu khimwirakho abo mukhasi omwa okhwa appreciate ng'ina mukhasi ama efamily. Nanu iwe, omanyire ewe nanu Sibengele amara okhula. Iwe wachire nga odola masingo mwalo mwobongera, nanu onadolanga owao. Bwana mukhana, opara oti musiani yambolera engeri yamulayire yakhakhungamire edwasi chidatu. Nani ese sindaba ndakhobola edukhenga amakhuwa kano kari kabe very short. Eng'we nga becha bange, Kombo nende Mugasa. Bwana mutatemakho mwakosa dalo lubecha okhwera omwana wange. Ewe obola nimbere maro khweyalika ese. Yani mutakosakho kabisa. Mwiche, khulie, mani khandi ikhwe khukabane. Khukabane. Niwibule omwana siwao olukongo bwana, ula ndebule olukongo, mwichengo khubuche bwana. Mbasa ero niyo khubari ndaba nalio. Ne nitabwao ndakhamba kabe mirimo. Yani, I do what we call in English, appointing you guys. Kombe ongo wamanya olomaloma bilayi. Khandi ngomwicha wange indasanda nawe kabisa. Ewe onabukula ekasi ye MC. Naye abere nga Mugasa yokhwamina kabisa, na jikoni watwemerera mumasika kone, hano wichurisa. Ata nokhakumba ekasi ndahecha. Ekyo nikyo kyange. Nga abere manyire. Nanu Mugasa yo yakikisha mbwe ejikoni, yani omunyu kubekho malwelwe. Alafu hakikishe mbwe bakeni bang'were esoda, sina, buli sindu sibe bila. Buli sindu sibe bilayi. Olwande olwese onyamina. Amwalala ikhwakinganga omutwe kwesakala. Eng'we bwana simukhole. Nikomba oburere oti, sibukhulio ere. Omanye Tonde, ndi ubatekeresanga, lakini isangalo lifunaka mwoyo. Khuloba ndi musangafu ngomwana khubuka lia ng'ina. Sidete ng'alang'ala siesiro. Nibili mbu wamuwe mbu ori ubechananga omukhasi wa nani, mwanaye. Ne khandi ikholanga ityo bwongo. Nibili mbu ori ubechananga omwana wo Sibengele lwanyi mbu acha adekhe, nani newe omusacha tiri. Siwaba mwenengo, notekesa lwenengo. Basi. Nanu syakhola esikha silayi sya VA8, wesi omolekho mudala lyao, obekho omusacha musangafu. Nese khuwara ndakhubola lya mwisho, omwana wo nachodekha abundu, omurelease lakini londera omanyekho mbu yachodekha nao, edala eyo liemaritie. Onyala omutusanga khula muno imwira musichakha. Ese ako niko kange, simbere henda mangi. Bwana, wesi temakho sa wefwalekho sa ekoti. Bwana. Bwana, makoti mugasa kibatu solangisanga funyulana ati koti 50, koti 50. Ata wiche khube lyange. Ndali na makoti. Ochondangase. Otatwambia esoni. Kona khukombo nga eboyanga bwana. Omusacha eboyanga paka onyala opara mbwe sanania bwana. Abundu ala, subidakha khwekala lyao, khweyambia esoni khube bakeni. Mura okhunjaja khubulami, esa muchuli ndacha okula ekoti funyule, munjajanga wedira. Watuambia esoni, watuswasa. Nenda khwambia nanu bere mbu ondangasira ata mwakhasinya sara khase mbwe. Ori khwiba esikombe sia mama. Te khu mipango kyao. Mung'omalwa. Mung'omalwa abandu bange. Lano basacha basiange, ndikho nende embosi kidogo. Onembo. Eng'we nga becha bange, lano mberi midekho. Ngewe, khuliho ne mukhana undi ndanyolakho. Yambolera mbu ali omukhana wa Tonde. Lano ndakha khuchekho eyo, ndakha bukula mukhana oyo. Yaani wanyola omukhana odekho odekhe omukhana Atonde? Koti lukhubola sa khuti. Akhana khandi khalayi khakingakho. Lano ndamwa khalondekho bwana kidogo. Lakini sikhole wesi. Lakini koti lukhubola khuti sa, omanyire akefu nako khumaliranga mulubucho muno. Bas. Ano niye khubola makhuwa kene kadieri. Ano. Nano nuko, nikali mbu wakhamala obola esa ino, mbwe, I will go there and this sister from Tonde and will marry you. Exactly. Chukua uzito. Sakira. Njo khugoba mulubucho olwo, koti se Amide, nitasindikiza wewe. Awo lano. Ewe nde Mabuka. Muli musafari eyo. Wawulira Mabuka? Nanu bwana. Yes. Ndakhamumberese security ya matu kemwe. Bwana, mbeho mberi khandi sheki. Mbeho, chukua uzito babu. Namna hiyo. Bwana, obone dala liochomere mweri. Bwana, omusacha oyo yeshimika khulukongo. Mbore. Ai, nani omwana nga Sibengele uno? Bwana, ata ngo tofaule endie. Mubolelanga. Very respective, khandi hembere. Dala elio bani, obona kama Tonde. Owesi bimalakana kwa dala yake hivyo. Siwakhamalamo. Khandi elio ne dala. Nodekhishe mukhana. Ese bwana ata mbere batumedekho ano katati. Odakha batumedekho akatati da. 30. Mama Pima, yani unafanya nini? Yo Mama Pima. Oh, akatore. Akili batie. Money talks. Lakini musacha, obolere mbwe unaenda kuoa kwa boma ya Mister Tonde. Ya, Tonde mwene. Omukhana se wayola. Mberi mbuliranga endie. Chukhamalwa, oli ulanga oti. Chukhamalwa. Yaani olira noli. Kaera, lakini mumbolekho bia mubolanga. Mubolanga endie. Omuya uno lano niye acha okule mukhana wa Tonde. Tonde sa mulala amanyire. Omusacha wa Kinyanguno. Tonde sa amanyire sa uno. Mukhana ye ali ena, Sibengele uno. Ya, lano. Onacha mudala lia Tonde. Tonde ni mwibi wengokho. Na khandi wabona epanda yaye yafwalanga nga esapuli imukosi eyo. Eyo niyo etanga emwinyi cha bandu. Na khandi wabonanga mukhasi wa Tonde, abalanga mbu anyanga olupango oyo. Mubi we bikhokho, yoba abana ba bandu khulukongo, bamumanya sa. Nano sengeng'ene naye niyo omulumihi. Nano ni biashara. Elio niyo edala liwakhachorisiamo omukhana. Ewe. Edala siliorisiamo omukhana be. Yani, amala kao kano okusanga nobubacheo. Haba be, mbola so bwadieri. Okusanga nobubacha. Mbola so bwadieri. Tulano lwowola. Ni khandi mukhasi waye yesi. Wesi tulano. Tulano. Mutekereze ngo bamama abo nibo bakendangakho madala. Bamama abo nibo bakendangakho nibo bamanyire byo mungongo bwana. Bakhasula bano. Midekho. Mutekeresengekho bamama. Khutekerese khutie. Bwana bakhasi abo nibo bakendangakho mubikanda. Somanyanga. Nandawulira kali kukhire makombe somanyanga. Na undi mukhasi yakhecha otulabula, otakwa mumuliro kusamba. Yani amakhuwa kimukhasi ali ubola, oli ukasembangeho. Ata nitasemba, lakini otekeresakho kidogo. Otekerese otie, ebindu byabola, yani, ebukhayo cha bukhumba, mbu khulonda mbu awo Tonde, mbu bwana, esi nesi silio. Ebukhu khwicha socha, lakini ese syakhubolere mbwe, obona mama yatulano, abonano niyo bakendanga mungongo muno, mumanya moto ichi. Noda okhukhonya mama wo kusamalwa. Tomukhonye, khandi mbole nobukha mundu buto muno. So nasi, unya otufunise ebindu bia tatu biwateseka. Ewe. Bukha mundu buto muno. Emidekho bwana. Oyo ta. I'm the chairman of alcohol now. Mulekhe, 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 mulekhe. Mbe igilasi. Nese ndakanje nemera sigilasi, kila mtu aende kwao. Ebwawe, si bwawe nochakire bino. Buli mundu abweo. Simba ndakhana, nibiri mwe mwichire vita mubweo. Simba ndakha muche. Muchire seyo. Esio mange muno khaba sindakha vita. Nibiri mwe mwichire ong'wa, mwichire khung'wa. Sibiri mwe mwichire khandi vita be. Nani mwiche omwange khugamaliye. Omwange muno namwakhaba. Bonakho bano nabo. Mwebale muno bakho befwe otuberesa oluyali luno nende okhwicha mwidala liefwe obona engeri khwamenyamo nende omukhana wefwe. Nimbebasa muno khuloba mulondere butaratibu bula bwenyekhana, baliwo bangi babitanga sa musino nibakwa khubakhana babandu, baliwo bangi bakadirisanga sa nende switi kose lollipop nibacha nomukhana musirima. Lakini eng'we mulondere butaratibu bula bwenyekhana, kata musikhale basamia bekendanga nibacha babona abo omukhana nibabukula omukhana da. Kwa hivyo mbebasa muno, khuloba kata njichulisa mundagano Lazaro yakada ati, yesi yosi abita mubulafu, anamalirikha mubulafu. Kwa hivyo engira imubukule mwecha niyo obulafu, ni mbebasa muno. Ese nisikhula, nindabonanga abandu baherane ndachekhanga mpaka ngwera. Lakini nano nindakhula nimala amanye endi obukheri nesindu siamani muno musialo. Ne omusiani weng'we naherere omukhana wefwe nesindu siomukisa muno. Nimwosi nimweunja omukhana wefwe, embasa elio sinechimo, eyo nembanya eyomukisa muno. Kwa hivyo efwe khuli bandu bebulwa nende esura ndayi. Omukhana wefwe nimumubukula aba ali omulayi. Uno niye simwana, ula niye ng'ina, uno niye simwana mudidi. Ese ndi mulomaloma wabwe, koti simwana mukhulundu. Mundekesa abakho befwe. Kwa hivyo, mbukule obweyango buno obakaribisa mwesi mwekholekho interval, introduction, ama omukhana efwe atubolekho mbwe, khubabili bano omukho wefwe niye orina? Aro ba baba, musiani womwoyo kwange kwahera, noyo. Abakho befwe, imbasa nano mubabili eng'we nibabola bati uno niye musiani wefwe. Ewe newe odong'a nga speaker. Mani nobweyango bwao, wesi weyanjulekhokho. Kabisa. Abakho befwe, mwebale otufukira oba mulubucho muno. So, mi, kama ese mumeta kange bananga Sebedayo Amide, niko meta kange. Ne uno koti wasyange bamulanga mbwe Matofwali akandi ako iko babolela. Mwebale muno okhwamwa otuberesa omukhana wemwe olikho sibuchi silayi, mbwene namwenya muchunjulifu. So, thank you for welcome and host this here now. Na mimi nitakuwa mfupi sana. Omupira kuli muli otuberesa omukhana wemwe, khucha omulinda bilayi, koti lukhweka, koti lubatwekesa. Muli khumbulira abekhu bano? Muli khumbulira bilayi da? So, omupira kuli imuli, esie mumakho mangi, ndisa omusangafu kabisa, khandi ngololokho engira icha mwikulu. So, I'm very humbling and to this olubucho here. Webale muno omukhwe wefwe. Esio simbukula obweyango buno, obukula omupira kwakhangalusira, mberese ng'ina mwana obweyango, yosi nga ndi muburekho edobosi liaye da. Yes. Webale muno mulamu Akombo, umbakho nafasi ino sisi nomanomekho bakhwe bange. Bakhwe bange, sangari muno, karibu mudala. Ukaribie. Khandi muli bana bange, muli barekhule. Asante. Ese mwene bananganyanga Lupanga, ndi mukhaye wa Bayanja. Khwamenya nende mzee wefwe bulayi, mwesi muchesa nende mukhana wange mumenye bilayi. Khandi mukho wange lutabo lwa mwisho yose nakho mudala muno, khandi wiche notukenderakho. Nokenderakho mama yumba nimurekhere enyuma. Eng'we muchesa mumenye bilayi, sindu siokhola nesio omukisa muno. Asante. Sio mugaso muno, khandi okhole sindu siba bandu batanyalirwa okhola. Okhwicha okhweyanjula emberi wa bebusi bomukhana. nesindu siomukisa muno, webare. Nyasaye aba, ese mbula makhuwa mangi. Muche mumenye baba. Webale. Sibengele muche mumenye mwanange. Webale mama, wabola khupamire makhofi. Khubire kata makhumbu. Webale mama. Karibu. Thank you for now. Webale mulamu, omukhaye wa Bayanja. Nano ndakhubukula obweyangu buno, engaribisekho simwana mudidi. Ndi nende esangalo, webale khunda musikuli siesi kutachekho. Basiani befwe, abakhwe befwe, nende mulamu nomwana efwe, ese ndi nende esangalo sana ngembe bakhungu bwakhukhaya olinda. Lakini ndakhoba omwimbikiti ngo mukhinga kwembi chindoto. Omukhana efwe nomukhana atatusumbuekhokho mukhula khwe, satusumbuekho. Naye ese sindu sindakhomala nimbabola khulwokhuba ndi mwimbikiti muno, mutulindire omukhana efwe bilayi, niye ese manyire mbu anabalinda bilayi. Ese ako niko kange, ndi samwana mudidi. Otyo. Adeka. Nisibawo sidinyu, mutuinformanga, mutamukhuyanga mutu mwita. Webale muzeyi. Sawa. Webale obechanga omwimbikiti. Omupira kuno ndukalusa eri ekhudu sito. Babola bati nobona ekhudu niliname, Kunda karijenga. Ehe, nano omwami Tonde, ewe nga simwana mwana, bosi bakhonde kuwe monye. Mbasa abere nga omukhaye wange Anyango Lupanga, ng'ina ngo Tonde asibende bana bandi. Ese ebiakhora now, I want to do something very dangerous. Osachange. Khulwokhuba ese ndasanda mudala muno, ndasomia omwana waye paka ndamwira special school, yarekhayo school fees yange. Khulwo omusiani uno. Lakini sindafukirire edala liange osanda khundasandamo, mwana wange ache asande kombo. Khaba. Omanyire ndakenderenge kombo ndekhe nomanome binomanoma, etima liange liwe. Ndakenderenge khulukongo khuno nindeba mbu omusiani yakera omwana wange narekha school fees mu special school nange naruwi. Yani, Sibengele, mubasiani bosi bali sa mulukongo muno, mbawo musiani wa Tampeko ngu yali aa, siwamubwene khubukula sisiani such man like this one? Abakhwe befwe. No, Kombo, lekha amale etima liange. Bonakho, bonakho musiani, bonakho, bonakho sindu sioretere mudala. Bonakho ebindu biefwara. Mwana wange khuli nende eshida ne khandi udakha otufunya mushida. Musiani ing'ene ong'wechanga malwa? Khaba. Sobona, musiani yadondobana alinga esifuria sia catering. Niye musiani yoretanga ano mbwe baba uno niye mukhwe wange. Khaba. Kombo khaba. Ndekhe enomanome. Aya. Weunje sindu siakenda nasio mbwe master of ceremony we. Makulu kosi ni left. Omutu opara oti nenda mu iko ya busa. Bano sibabukule omwana wange. Ese, mukhaye wange ndekere, silent your mouth. Omukhaye wange bindu bino ninomanoma ndi musacha manyanga inja. Ewe nikhudekhia ndadondoba nende. Mukhaye wange Anyango Lupanga, lekha osapote bindu nga bino. Bino mwana wange ali khwingira mushida. Musiani ng'ene. Singira obweo. Musiani ng'ene, singira obweo. Khaba. Mbulakho bulwaye bu, singira obweo. Singira obweo. Singira. Khaba abakenisi. Singira. Simbechango etima musiani ng'ene singira obweo. Khano mukusu nadekanga, omukusu wa malule khano nadekanga. Singira, singira, singira. Singira, singira, musiani ng'ene. Lekha, singira. Singira obweo. Singira obweo. Kombo sudenye, singira. Singira obweo. Bola mbu tule mudala lie. Tule, tuleo, tuleo. Mukhasi wange, tule, tule, tule. Singira mudala lie. Bino ni bikhwesi. Bino orudaha mwana. Khaba, uno udakhanga omwana wange engire mubindu sina. Ese nindakudekhera wari nende sina sori mukude mukhaye. Khaba, rekha, rekha, rekha. Tule mudala liange. Bola, tule mudala liange. Hapana. Waende. Ai, amutusiremo meno kosi. Olanga oti Tonde muwase. Toka kabisa, toka kwa boma yangu. Enda.